Mawubi Yona, spread the word. Bokweje no ne wabua. Jehano pio jehana ayo keje Egypt ton kebeka okana ya. Benoba obaye jehano bi eyemisisi. Ono ke paka oka ohiowe ya. Noncho biosu. Okebe feme no hapeni no pakinyambo kai kenga ogbe no hie ke asibe no maba. Yesu ka jan leo wabua ngo he mumu kronkron mo presi na otuni kajika onawo nga blokoro ne de hamwo okake oda bokake no na mobo agamo no na roju no dira no pie na ifew ele buru maba he wa iwanam ina mosingo donyo heji amen amen hallelujah amen. Second Moses 13:3 ne madulo hallelujah amen. Ido kesio keno boke e family bio waya cheke ye birthday alibua lo kejika afole we bio ne maye e birthday o meni de gbe majeisi afo we bi ne ke aye family bi meni de gbe majeisi Evangelist we bi hallelujah amen. Mawubi mo sekeo sulepo imape o kadinga ike nyewa kwati Genesis chapter 17 verse 1 to 9 le gebe ni me febe ni mo na ele de paado apwe hallelujah amen. Lo gano ko fo bi peple gbiyo amaka ne gbe peple gbi so ha hogba we bi peple gbi geli bi na fole ono ma posible ya ega afọ bebrebi ni egum wo nkeba lojo bebrebi no le wo ma posi kele choka no ya bio kai hallelujah amen. Lo ke Yesu ke wa enu to de no ake kai le bene eyele o jale ba mayi ariwonya lo ke oye o Yesu eye ni omi ni be jani lo gogwe eye gogwe lo ne no pio kai mi no obi a pe be ne mojo so no ma de ke be fe bi isa na yi no pio kai mi no le sa wa pie be ne no cho pie amen amen. Lo gogwe ne yi to o ma ye gogwe mini hey no je sikaje Egypt wa ne me na che me Isaac mawu Abraham mawu Jacob mawu amawo ga jayo lo wa ne mo me ne se wa lami amawo na jayo lo awono ka je wane mo bi omi ke atabe na Yesu Kristo makeba boreke amen amen. Bible kemini kandenga mose omenyo ni oyi nyuma ka ete kana bi na jiete yeko eti oke abolo nyamibe hallelujah amen. Era ya pio nyamibe lo to na abolo nyamibe no to na ka wa nange Old Testament ka o ya Luka 14:12 o mana jama nyami no na Yesu bagayi hallelujah amen. O mai ka wa ne mo we mini bi ayiye ya bi otoji ni na ngaye yone ne to da ase Kristo lo to o emwo akekade osinya to o manya kege aketo ayo ma Yesu hallelujah amen. Lo wo mai ka nu ncho ni eni one mini pio ha wo wa ngewa be do bi ko yi obro mumumi abomini no ato Yesu hallelujah amen. Egemini Mose de maake on ye ka keke me alibi no nenye hi akaje Egypt hallelujah amen. Yesu ko wa peke kai alibua ne Mose de ko nyebe mini no ye kai lo no kai mi no yi hallelujah amen. No mini no yi kai mi no lo ka asafo ko lipe mi na pe apewe ke kai we Yesu na ngape be na asumu le menche me ablonawo ne ma wu ne ngabe no ko wo mo ncho blo eba nyozi ebo se nyi hallelujah amen. Wo leblo keke ma nyozi ekemini kaje nyokon ye mi osisi libi no ne yawe ke he wa mi pete plenye jenye keje legion ne libi ni ma wo wa mi ke jenye keje Egypt yo nye kai bi o kai bi no lo wa ni me abronya to mi wa nye kai yo ne ere Yesu ke nye pere ke kai mi ekemini
Nyeko ye masani nge libino no. Ona nyeko ye mini no masani nge libino no. Edo mi ka osofo ya wo mana. Nege pio nuncho ni yeni. Mana na ene futa ka posi kango. Bene he macho. Na yezu bana ka yi mini gine. Nesi si choka mana. Osofo ye ngeni choke lo mo jimini no nuncho ni yeni. Hallelujah. Amen. Mana muwe. Muwe. Se nuncho ni yeni. No wa yiyo Yesu eluke emwo. Hallelujah. Amen. Lo wa ni me atuwo na gbe yo tuwo elu we da san Yesu elu. Ni muwo na ge tuwo mi na ge kado sinya tuwo da san mi no Yesu emwo. Hallelujah. Amen. Lo ne ba ni ba de wo ka je mu de ka ya ebe tuwo ye e agbo. Bene ko ga tuwo gbe da na je mana alo da je ha. Ne ba Yesu ma ya ma ne hu na da. Lo e lo je wo elu ke masiya wo. Ko wa ye na go gbetuwo. Hallelujah. Amen. Eke be bosi enyi. Ekemini Mono libino. Nyinga hiya kenge Egypt je nga kekle no hiyo. Abi bomi. Hallelujah. Amen. Muna libino nyinga hiya kenge Egypt je. Hallelujah. Amen. Ona. Lo epio kai mi no. Ni yo epio bi ni no kai mi no. Ekemini ke Yahweh kenye asuzupan papa. Zuban nekle ne bani ono. Kama upaka nyike asuzupa nekle ne bani ono. Lo ido ke Mose echomi o. Ekeno yaje kana. Ne Yesu chomi wono ka yaje heavy. Hallelujah. Amen. Benenge jino ne. Ekemini nyeye nyami beno ngenyo yone omi. Hallelujah. Amen. Nyeye minino nyami bilibino. Daminino jeha. Ngeno minino. Hallelujah. Amen. Lano ejonu choni eniu. Asa boko bele yi ole minino da jeha. Hallelujah. Amen. Bona benenge ya. Say Paul bano banaka. 1 Corinthians chapter 10 verse 16. Eno banaka. No walange numi. Lo no walange numi o. Paka isije. Emi kasi kage madoke wa ye ochi. Hallelujah. Lo nyama uba wonili. Muna bolo no manu o mayi pa. Hallelujah. Amen. Lo ko ka wonya mi nga hepa. Mo go de ke yi mi ni kine mana. Aka first ne no wa ga yi o ga pete alebua. Se no wo che no wasa. Lo evia beka eno cho evia. Hallelujah. Amen. Lo ize be me na asan le o. Mo cho ga ka asan aboluo na hi ona be ne ga. Lo ko ba je no manu e se to de. No ne wasa yi. Lo no wasa re yuawe. Hallelujah. Amen. Se ne wa hi o e yuawa. Lo mauna ebuawo ne wa pie bi ne ade o pepe. Hallelujah. Amen. Lo ekenili nga baada motupula ne hano pie wo che ba bi ni sam. Hallelujah. Muno no waje esi. Hallelujah. Amen. Ekemini eke kanabi hit bi amobi if bi kaye boss bi azuban ne Yahweh kanye ne momekita ke e mahanye on ne inganye chonyo ne. Hallelujah. Amen. Lo nya deke kanye ni asukana ne jizubani ke hanye kanye ino mini mayano nyeye abolo ligbi pago. Hallelujah. Amen. Da wa wo kote se ngese Mose 13:3. Nyeye abolo ligbi no ligbi pago. Hallelujah. Ike bi mele anamio abemi no adami ayore ligbi me pago mluku. Hallelujah. Amen. Anam samnya ekemini se ligbi neji pago ole ligbi neji pago nyenya kawo Yahweh hemnyam lo manaka ka ayeni o setamina pio anya loko e mato 26:26 o bene maso 28 ka mo 30 o ni amio ka Yesu ke kasere mena ayeni ota aka mena anya na lai debilala na ko olive jama je hanu wa ga yeno le ekemini ekiyo aye abolo libi pagwo mecho akona masa abolo ko nganyidi. Hallelujah. Lo akona masa abolo ko nge adenwo nge wo abeno mi Paul ba so wo kan 1 Corinthians chapter 5 verse 6 e ba de wo ken masa jemi no yaya lo kasu nu ncho ni eni yembe keke ne mbole o he wo fa no ape ya mi na kenyi ba pe fasting ne ke yo fasting ne pe ke yo ka no balo. Hallelujah. Amen.
If you be above fast to carry me no choni any. O mi twebuwe. Above fast to carry me no choni any. Hallelujah. Amen. Loko kan Isaiah 58 o. Again. Who have the papa say ma ye give me no. Nye pa ya mpemi. Lo keso no choni any ye be na aspect hayo. Oh you fine. No you e kaje no ya mi. E ko ba ye ni opo be nya gba. Se go ya we fano apay ya bi pay mi apay. Ya pay ni se kegere bange 50 pay maule ile ka kaka numboji ile ka numbo gbeloji ile ka tuomaji ile kije ya kaka weku ole ka ya kaka weku o marbai no jodi ye ya kaka bi mo pay aga Yesu yoni. Hallelujah. Bible kemini Ekiyo. Akona masa aboloko nganye de. Na akona masa ko nganye muzano eko. Hallelujah. Amen. Lokwa kan 1 Corinthians 5:6. Obana ka masa je ya. Loke aye no choni eni. Lo yo e fanyi. E peni ne chene ehie ya. Ne ba be fast ni ga ye ni o. Ba fast no pi omu. Pe ma o keke o yomi no olini. Hallelujah. Amen. Mo yo e fanyi bo no ga ba ye ni. Aka fast yi no choni eni. Kai Bible sisi je ga monya gbe okura kai. E gemini Jamali biyo. Yamade nye bimo meke. Yamade nye bimo mene be apene ni akeje Egypt yo. Aka na ma anga ho ga blon. Na ga bi me fo. Lo juko me litam na ke hia. Lo keje basu ma me nye bimo mo e bi akeje no ahiye da no je wona je akeje. Nye de meke o. No ne ya we pe ha wo. No ne ma pe ha wo. Be ne wa hia akeje Egypt zugban. Eje ne wange no no pe yo ni. Hallelujah. Amen. E ga no akekayi yo. Aribua akekayi yo Yesu. Lo no ke kai yo Yesu no choni na ga ye piani okula ai wode ko oyi no choni eni ne no ga ye mini no piani okula oyi mini no oyi no choni eni e ka monche oni no pe no ba ga ye ma o fi wo si se eto mini no bokwe lo ke oyi no choni eni bokwe ye o bere ba go do aye no choni eni no ye ke bi okula nyu. Hallelujah. Amen. Bere ga jino ne Bible ne ga mu motu yeni. Hallelujah. Amen. Why any lekia? 3 Moses 23:5. Ye kan yamla. I woke be wan mo anu ko no le kan je hando. Je hane aprimi ya tabele Yesu makeba. 23:5. E kemini e gbo ke e chomi ke abolokolo nyami. Ni twebue. E kese he chomi ke abolokolo nyami bi. Hallelujah. Amen. Neka ogano kanene ni kanu sisiken Israel mo se chabenyu no choni eni na yi o kekele mi ni angala macho ikomba nindeki Marko 14:12 no e ka chabe he chomi ni eni ka bolo koro nya be ngale jona Yesu basem ekemini ekekle nye hiyo we ligbe kekle nyo hiyo ligbe nyuma ke ewie ni ogbokwaji he chomi ne aka wo ya we hem nya igbobe age piani na age mini no gbogwe naga wo mene hemi anu nyam yawe hemi anu nya emini no esisi lo ka ade no ne mo aga pe piani o mene me nyam yo la mo cho so fo hemi anu nyam yo. Hallelujah. Amen. Verse 5. ekekle nye hiyo we ligbe nyuma ke ewie ni ogbokwaji he chomi ne aka wo ya we hem nya mi osisi. Hallelujah. Amen. Lo no bro ka wo mene anu nyam Yesu mo we anu nyam ne esisi je na je esimi no gbokwe. Hallelujah. Amen. Lord, you okay? Ke ayo akahuyi ayo ni logo jeni no abayiyo. Hallelujah. Amen. 2 Moses 12:1-14. Nangla se wai. Lo bana ka gbogbo ni ma oke apenu le. Hallelujah. Amen. Ka ba go Yesu no. No abi Paul le nwe na no. Logo fe no ke Paul ka ayi be febi. Ega Paul ba chake ma mu ngbe bi alibua. Paul ye ko to bi mo. Hallelujah. Amen. Ega chele mu loko nu sisu magbo. One Peter ke so Paul mu ni mo ya o la mi o. Ya bi ka mu me de. Se go a be ni le de Kristo mi o. Obe si nyima nu. Ega wo chelo ka yin no ka ho nya mu asisi nu mi ye. Hallelujah. Amen. Lakini nili no kwa so singa block pan na buo. Se o le kan ne Paul di o. Etonka pure ni Kristo ba na leo ame wo bloka chapi na mi abibu no pe no ma ye ni jodi ni chapi je ha pe no ma yi no ma yi pepe no ma yi so no ma yi so ha no na mi fe no mi no. Hallelujah. Amen. And Jacob 1 Corinthians 2:16 no
oba Colossians 2:16 no eke wakwa ne awo libi ke je aka kojo wo mu aka Yesu Kristo ji libi opla ache one Yesu Kristo ba de parasi do meke on e ba pa ga ni tumi da ne mu ngam ni be ga ni tumi da hallelujah Amen. eke mini Ani kande nga mo so mi ne cha no enyo. Enyuma ka enyo kande me jika ya place yo. waje ko iko ke Iko ka hecho mi yo. iko ke mini no hecho mi yo hallelujah e ko beri ma fe ke ba sa Yesu Kristo no mi hecho mi no eke mini Yawe de Mose ke eronga ijizuba no ki. No hyo no ma pe kekeke nyo hyo nga je hanyi. hallelujah Amen. Yede Israel ma choke. No hyo no libina ji nyuma. Nyumutu anyumu ne la tobi kake. Jijo. Alo apleti ke ha ewe. Hallelujah. Amen. Lo kesu je hano ye mi yo. Ro nyu mo ma se wala to. Ko na gijo ma hiye. Ko na ableti mu ma hiye. Se to e to. O kwa e to yo. Aka ye so cha yo yi. Hallelujah. Amen. Ekemini. Kewe ko bi aipi. Kewe ko bi ahepi ne amanye tomluku kake mayi yo. Let them awecho. Eweche ne wecha enono. Apetu kake ge ayemi. Hallelujah. Amen. Kewe kake bi tolwo ye be ma ye. Ne ma da. Nu jo ni eni da we. Le we ne echa uyo ni ma pe kake. Ni ma pe kake ge ye bi. Ne lu oguda. Hallelujah. Amen. Ne ka ye ta. Ne pie kula bua ha leader me na yi yo ne kuda. Ekemini. Na mbo ne no twa no manye yi. Akane aibo. Bone kati yo masumi. Hallelujah. Amen. Lo ni enyembe to po todo. Muna no manye wanyo kakaka. Kaboro eteti. Nyembe to po ne ye jiro ne. Akane kalenye ye. Kini ma masu. Amen. Ekemini. Eke tuo ne beto. Tuo ne beto ku kwa to yo keba. Ne nyunyu ngenyu. Devi basu eni do. Hallelujah. Amen. Ekemini. Ne je akaki. Ne pa ko kra me ni no. Tuo aka Yesu obi ni be na babi hallelujah amen ekemini ebegido lo abrechi yetoro mi o me ke asi no yo neji yuma ke ebiyo jama gbogbo ji bele Israel ma to magbe to bi o ibo be aka gbe ebian lo ko be to gbe ebian yo le mo to musu hallelujah amen mo to musu emi na he kari o limini ara kisa kopi yo ko yetwi yo neba ye ni e da si ko ken no se ka mele ti sile no akare ke eda ni e wonu ka we ngam yo yetwi si tu ene ni yo hallelujah amen let's do that. Beni anya hanga kpado gbogbo e. Beni wa so retanu abri no kiko ne se no je tuwo yimi ne bringe du ba kiko e we e da fike yi. Ne wa bie. So ne pa. E ma wo ni tuwe. Keke nye beni ne ide nye kenye bio e wa tuwo. Aga sino ne tuwo da na. China to se fingi tu. Hallelujah. Amen. Bible gemini. Ami pa bo. Eke lo si yo. Amo mo ka ti ki we mi ne amaye lo nye o si na to enyo. Hallelujah. Amen. Ko be ya to mo kadi. Eke si yo. Kenye yelu. Lo da se Yesu de mo tu. Se mo le ka ma bie ke. Nye o ka ti ki wi o mi heri nyingo. Esinya tuwo me. We ka ke sinya tuwo mo ka ke yi. Eke mi no. Hallelujah. Amen. Baba, ko bi akota ma pe wo henyi na ka ma. Ete. Here ke. Hallelujah. Amen. Yesu ba ko ga santu. Hallelujah. Amen. Yesu ba ko ga mi no cross. Ona be nge. Lo tuo na ga gbe ga Israel yo. Egypt yo, cha to bu yo. Yesu yi. Lo jama nyam yo na Yesu ba. Hallelujah. Amen. Ne ba cha no ni. Be nge ji no ne. Look at 241 lam ni mai lobo. Egemini. Eke asanluo. Ni aye like abapui no abapui. Mi ne leke asanluo. Gba ba ka nyama holu wo ni. Nyama holu nga nyimi. Tomruku o ni srawie. Lo ka ni nga srare to lo yo ni be wo ni jira. Lo ne akoja wo hiji yo. Ne ka san ko. Lo ko san bu ne bi yo. Le onga lo to ga wo e kamna to su ya. Only pem no we are go kre o praise sanima le bene anya gbe yo oni ama ku Yesu Kristo egu
Hallelujah. Amen. See, I didn't make a book. Then I get you know. The cooking way, yes, second post 12:43. We're going to be at the very good. And we can run your way. Say, you follow a war. Now, pick up a paper. Robert Yesu Christo, Eva Guo. Get June chapter 19:31 coming down. And any niggas of Corona, next year, I came in the boom. Make your easy I will to a there's an emoki. Lo, I want to get a saga. Who fooling a user candle? I will warm up. Make your Israel be a walk. Oh, neither we are going to end up Moji and Nuntoni. Say, man, and a little man at Nuntoni. Hallelujah. Amen. Ekemini. Aselo. Ne aye kemini no agbapu. Hallelujah. Kemini no. Kabolo kolo de mapiani. Alo mini bi. Jemanyo. Hallelujah. Amen. Kenye salo. Nyewo ademe. Alo ngolongolo agbapu. Ne nyeka peflo. Ne nyewa bolo ketai. Bolo nyeka yetu. Tuna abatora bito. Mene doka yo nuchoni yedikamu. Ayi yedikamu. Wane mumjini wale lato. Hallelujah. Amen. I will never get your hand. Well, can I look at you in your calendar in your eh? The king of Dajehan. This is for them, Jerusalem. Yes, for me at Jerusalem. Yeah, you're in Tommy Yamu. Now you're a Tommy and look at Jehan. Name is right here. Lord, yes, a well. I am a Akayana, you Lord Jehan, marry you, the Joseph. Kikabre Yesu bawa lebelo never wa lewe toys ngama ko ndaki 14:12 ona charo no ekemini ekio akoelu mu ni ako ho lenge yinu na ko ho ga ka ma ho ga nyum ye be kutu obi ada ni jijira ya se asa lo yo mluku ya eyiyo ina ni ome ke emini ome ju hallelujah amen ye ko tamini na abagbo Yesu kwasa ya ko na emini ba jebu ongen mulo hallelujah amen verse 14 ni ma ya mamamla 14 ekele bino ma pe kaimi libino be mini no lo Yesu kan nye yere di kaimi no nye ke kaimi ha ngba John chapter 6:49 so for me man na check nuntoni yeni hallelujah amen waje ekemini ekele bino ape kai mi libingwa hanyi no kai mi libingwa hanyi hallelujah amen ne mini libina kai yo gbogbo yi ala ja gbogbo no wagen ekemini enyi ma libio ka nyami bike ha yawe ni ma pe no ke ameni lo no wagen pe gbogbo me no ya pe ha wagen pe piano me no ya pe ha o ya pe yo so fo ne wumla hallelujah amen ekemini ela ma pe mla neno be mini no mla mo si hanyi kenye ni na ke ya ni agbode ha Yesu hallelujah amen neno ma ko nu tori eni ka ko hallelujah amen lo ti wa na gbogbo akema na mo ji nu tori eni o ni hallelujah amen baba tuna ka nu tori eni o aka gboro kuroro yi Maybe I can go check away. Alebua. Say man na sikringe. I don't need sikringe. Ben go samia. Lano e neke opu afunu yo ye wo gugu ni saani. Hallelujah. Amen. Ben ge you neke Yesu elo na wo sikringe na. Hallelujah. Amen. Ba wa je ono gemini. E kan nga yo ane omi oye pa kan na ji nyimi ewi e kene. E kemini. Nyene mo me ye mana nganga. Le agbo. Ah gaga mana wala nge. Na ko sabu ke mana mo njini ne wala ngemi ebio hallelujah abe ka ije say abolo ne je yo le keno ko yi ebegbo amen hallelujah amen e abolo je Jesus Christ yo le je tu wona ngbe Israel be ka bi obi nyonyo ni hallelujah amen le ba je ko ga wanya ngbe do hallelujah amen Mark chapter 14:12 Nama jihan ha ka Yesu yi jihan no lo ka Yesu yi jihan no ne kasero jimbo mo be jihan yi mo ye gbogbo
Hallelujah. Yanyo to yeli na alolu pola le kan to ko ye nyo he wa mwe pepiani no. Hallelujah. Lo be na mi amala nge ko mu. So ko mo ke ka wanga to yi wanga ni ye nyo be na wa nyo to yi. Elo je be wa yi. Okay Yesu yi. Wo wa yi. Okay Yesu yi o abi bua. Mo ka ni yi. Ne no ka Yesu yi e ko o ye nyo to. Ko nge ye yo. Yeah, no be. O master ke mo ye no nyu. E ke pinyo to de ko ye. E mo nyu to ye ko de ba now. Hallelujah. Amen. So master ko ye nyu to de ba ga to ye piani. Le ke ba na nyu to ye mo na ga to ye nyu mi. Bi ma word mo de ma. Ai ko anyi mo de nyu mo nyi ga pe nyu. Na ye mo la ga pe piani. Hallelujah. Amen. Ma ko kemini. Ma ko mi o ji ma ka ka ne ji ma ka. E ko kemini. Ko ke Yesu ke ka sele ma ye chobi ni. E ke ka sele ma ye he chobi ni eni o. Kwa mo me o ka te ni eni okay. He chomi alebua no he chomi ni eni o mi enge wole wa ka ayo na ka hunlo no na wani moment mano che wana ka aye ka bolo ka agbapu alebua wa Yesu no Ajelo. Ane mi okay. Abolo polo nyambi o we tete lifi o. Ne agbo to ka yi o chomi. Na agbo to ka pi o mi ni no. Yi o chomi. Yesu e ka sele bi leke. Dije osun ni wa ya pe chomi ni eni o won to mu me. Hallelujah. E ke Yesu ka sele be pu o. Di ma chomi ni eni o no won ne mu ni no anga pe. Hallelujah. Amen. E ke mi ni Yesu cho ka sele yo mi. Ati ni enyo. E cho ati nu enyo. Je ma nu enyo na achewi abie. Si ye ka Peter le emahi. Ne ka Yakobo bemyo Yohane le emahi. Hallelujah. Amen. Nwetendo. Ati nu kumene chone. Kone ana ape mini no. Na ape ni eni o. Hallelujah. Baba ni ero na ana ape mini ni eni. Tolu. Toke fro na ana ape oni. Wanalo. Ekemini. Edebeke. Ye ya mami. Penye sulejon. Yenka nyum ko ne tro bueke eminyuma. Yenye esi. Kaya we mi hele ya. Yedewe choke. Cholo ke. Nubo ato hiyo. Ene ke ye kasele ma ye chomnye nyonyo. Bije. Hallelujah. Amen. Nubo ato he. Ene ke meneme. Ye kasele ma ye mini no. He chomni eni onyo. Bije enge. Wanalo. Ene ga Yesu ne ba. He chomni eni ono ne ye yone. Wagena lo jama je ha jinene waga ye pi ono ne o ya Luka 22 mi na ma yero ko ha 14 Luka 22:14 lo one bida ma ya wona ape ni eni okeba lo bena ngani eni oyeyo lo goji eko abol wo ko ne banu ne de meke e na ma pe mi no yelo ne e wo wayo ne jo ne ke na ma pe mi no ye muwo se enole amache mi no nuncho ni yeni. Hallelujah. Amen. Yabio ange toke floyi logoji ewo nuncho ni yeni ke ma mi ne. E ke Yesu me huma ye me la wato. Ko me to ne mo ko makuto. Lo ni ma no yeni logoji ba ne o. Mo yini. Ko yini lo le kan ma mo bia mi. E mo mana people na ese ba ke. Ki pa ko ya no nyewe ni no hu. Na wo sika hu. Benenge jino na ka to ko ye ni lo ko ba yi mu. Bible kemini. Ka ne ga Luka me nyumi enyo ka ne me ji nyuma ka ebi. Wa ni de. Eti o ke nuncho ni eni o. Nuncho mi ni no ni eni. Benem la fiasu. Yesu ya hi Ebrohe. Ne okoro hi. Eke bofo nyuma ka enyo. Eke apostle. Edemeke o. Ike ehia mi hi Ebro awe kan. Ike nye ma ye le chomi ni eni. Igbo be mini bi eche. Nucho ni re shelo he chobi. Say yi kwa kamini no nucho ni. Lo jeman nu ka ke tuwo bi nu. Ne wo komini o ke mani. Tabi no pa ko yi. Hallelujah. Amen. Ekemini. Ekiyo. Edemeke. Iye edemeke. Ike ehemi hi Ebro awe kan. Ike nye ma ye chobi ni eni no loko mana amanelu. John 13:26. Ekemini eja ka inga nyedeke o ibe ko yehu ya simoma ka simoma cha mi uma ba nini ya ye no be ni be hu ibe ko yehu eka ele kamini no ayagbi abe mi no ayagbi lo ke wa convince
na ba ke agbe Yesu o nya go minister na ba be say na e communion ge ba ke root of Jesus be fe me wa convince wo dro e ka ka wa convince ko ga fe hi o na ba ke apo no ba ga ye mi no no jodi ye ni ga lijo aga nu boy maba eno ni Yesu ke nu boy ya to hi o ko ga na lo Bible ke mi nene ni choni ye ni ochumo nene ni nu choni ye no ga choyo maje popa e ma nche koko jobi ligbiyo lo nene lo daga ye gbogbo e lo bi mo nu isiru ko ma ye piani o tabi o asuna atun woni lo daga ye gbogbo lo de kenyo to e kemini keke na Yesu wokulu keke na e wokulu o ne na mausi edeke ye nye eki onye ne nye cho nyenu nye ni to nyenu inga nye deke enosio ibe wine no ehu ibe wine on ehu kiasi mo mache mi maba kiasi bele mo mache mi maba e ga ko ma ye ko gaji yo we ga no ma ye ko yo be Yesu tobe ari boalo lo ne Paul on kesio no aye sia ke no e beta wa kwale ma tobe no aye ko lo be twa be no aye yo pa ke no chokai lo jinu me ke pianu ta yo ni e ka kwa ye sia yo kwale ma tobe ye ne ka ma ye ko ke bi lo kwale tobi oko ka be twa be no ga ni no ye ki ko Milo akingepe bakenu chokai. Sebili be na tonu osisi gbogwe. Hallelujah. Amen. Ekemini Jehano. Eke abolo. Ne enamausi. Ne ekumi. Ne namausi. Ne ekumi. Ne ngohame. Ne kehame. Ne edeke. Eno ajenu locho. Ne ango saboha. Ekio. Ne amosabo hama unganyi agagasia fole ni hama unganyi nyebe no ne nyeke kai nyebe ni ga bemini no nyeke kai ne no akane wa ne mama no ho ake epemini no kai ni no ne Yesu ke epemini no kai ni no lo ke no ke ake no kai yo ne jabi obene no pe arigwa gogo akai o papa bene pleke do ha ne ka fa wo ina ni no bomo ma bi ona ni hallelujah ke wo na no egbe egre mi lo jo o pa ka ko lo e nge do ke papa lo ke so pe no gbogbo wa ni me pe gbogbo o mi ni be wo happy e yo le John chapter 13:26 ke mi ni 13:26 wa ka kwara gbe nu to ni eni lo Yesu de me ke o manu apolo ke so flow mi ni no nga ye no i wa apolo ke so flow mi o Neno nende minema mo. Neno nende maka wu. Ejide machone. Iba kwada agbele. Yesu na kwada gaji mabio. Ape flow. Na ni. Hallelujah. Amen. Nekene ne maka ha alaji ne agbe mi one. Hallelujah. Amen. Verse 30. Ekemini. Ekio. Juda sole abolo bupeo. Ndeke abolo so flow mi me ne sole. Juda. Ne ejekpo amunu. Jabio mi. Jejo. Ogba piani. Hallelujah. Amen. Lord, Jonathan na ngano bi. Wo mini be wa pie. Jejo. Hallelujah. Lord, the blefolio make mbotu planio. Achele mini no breakfast. Ne pianini achele lunch. Ne gbokwani achele supper. Lord, achele low supper. Lokana go him the Bible game no keke ngonya la wa Luka 20:20 kamini wamana Lord supper kwa ba John chapter 13 verse 2 wamana Lord supper ayinu joni eni piani no yiye ka bi okula o yemini no pure water hallelujah Amen. koke ngonya wa Bible ke ngere bi 1 Corinthians chapter 11:17 ni mene ayele bia somnyani na ke yelo okula bi na yenyu ye kan no wa ke ngere bi hallelujah. Amen. Let me yeni ni ba den lo ona chu we ble o. Be be ne wona yi o ne ona bofu. Ko ne ha o mi na to ido ko ye di logo ba hi. Hallelujah. Amen. Bible ke mi ni. Ani ka ne ke ko ito bia o mi o. Mu me ka de ji me pa go. E ke mi ni. E po ke nyum che ni eni o. Nu cho eni eni o. Jana le o. Ne ma denye ni. Ne ma denye no Ka ma jenye yi. Ibe nye je fe. Ya kenye pe. Kenye ba pi yo. Nye pi yo. No pa ko jimi. Keke sa no wa pe nenu apa wo je. Gabi. Sa no wa pe mi o. Se na ne jim. Hallelujah. Amen. E ke mi ni. Ni ya mi mo hunye pi yo. Kenye pi yo. No apa ko je. No ya mo ni pi yo. Kekiri yo. Inale kan. Kenye buanye henya. Ka Christmas afu. Keke nyebanye mi ke wo ku sloto hi ami. Iyo kan. Anukwale ko kenge
Nune inune omi. Ninde. Eke hiaka igba go kene hinyepeti. Kona na Kristo se nyele papa me pa. Hallelujah. Lo kene ko menye piano ko menye ye gbokwe o. Ihe ka mana wakati slot. Hallelujah. Ekemini. Kenye ne babua. Binyo cheni eni o nenye yi. Open alo. Se onanede ababua nu choni eni yemi o. Se Paul kenye babua mo semini no. Kabini o nenye yi ka ayoni o semini no. E wa mpe. Apia asomnya ni ke yoni. Hallelujah. Amen. Ekemini. Ega kenye ngeni yo yi. Kenye ngeni yo. No chuano he eso ke yo le niche eni. He so ke yo le niche eni. Hallelujah. Lo jambio mi kama so ni chunya aheni o ke ba. Paralo. Amen. Aheni o ke ba. Lo kabini wa aheni hu. Aheni o ye no na nge anga basa pe na nge neje mani o ye ke ni chaka. O nge na lo ke ke ju basa kama na ju ko ya wa de ke suku. Dai. Ekemini. Ebe no hunga ni komeyo. Be no hunga ni komeyo. Ni ko be hu anu da ke tai na ato. Ekemini. Eke aninye benye ni chemenye wehi. Nani ma ye ni nenye maanu ningele jomelu kagani ga Paul toka kwa ye ni opo aye wa we hia la ga ba so retunya wona ba yi aka wa ga ba so retunya ne mi ye fufui ka we wadu na mo hie gale ka gulwe me na ma mu no aka abu fufui cho na ki ga wa no hia fo ina wa kwati lo ka mo ka ko do pe mo ko mo we ra ko no mi kiri ni ka mo ye ba ku ka fla ko na mi kiri ni no abu aka ka ma wi me ne wali ne ngesika bia bi ekemini eke alo penyenge la ene nyegbe mau asafo egwe penyela ne nye ni obasa ni kegbe Kristo asafo egwe na nyepu ene me ne beno kwa hemisi bona ke kenye ba bua ja ne me abenoku ahe ba bua singe ni yemi hiyo openalo verse 33 lo ka ma pie ke pio le Paul kwa pie ke lo hiyo yenyeme kenye ba bua ma ni choni eni nyemle yesibi hallelujah amen no ba ne ba ni wu efuti tu ba ye ni oni ya yo me no agele ko no ba no ba ya yi waji ayi hallelujah amen telephone no pepe ni ke eno ile bi ma pie na ma kisi fo ga yo lu ne ma ye bi hallelujah amen ekemini seke hunga no ko ye ni ngabe blu wone pene yenya bwa mi yoba pe tuwe bla mo hanyi aga mo mo yo ni o meni no lo ko ma no ye ni ke ba no ba ye ni cho ni ke po no kwa da gbele aga mo yi ni cho ni hallelujah amen when ngaji no ne lo fast na ngele we be na piole ni no cho ni le aka ho yi lo ni ko tu o ke je wa ni ma bi o mi ni ba ko tu Yesu no hamu ni ba ko tu Paul no hamu hallelujah amen lemu ye ni lo buji ba yo lo ko apa ene to no lo ki ko ba wa ye ko ke we nya ki ye ma wo si ko se mu ni mo yi ni lo lo wa yo ala ni ohun ne ye lo ke ye ni ya wo si mu ni ma ka wo si hallelujah amen ona bere nga like to man kwali ono no pi o to no sisi ito mo fu ga be mo lo gbogbo na yole lo pi o le pe wa ni wa so ni wa yi ni amen amen wa Yesu Kristo ina mobo alwali 5 John 2:1 kebe mobo na mi hiyo obani ma ni no eka no ke Yesu elu kemini no emu na ke Yesu pa be mo pa no le pa lo eka obani ma ni no hallelujah amen hiyo le nyegbo de Yesu ko na we ni kepi e yo emile ke na double ma ya ni aga gigi ho ye ni da si ni ekemini yohane omio yenyo kanyo kaki ekemini ipo ke wa epielo Kristo wa epielo mi no lo olega jo no epielo kabi wo jo epielo wa je ekemini ye me chowi o ne ne mo abi jo ne ke wo bu ke ina ka wa we lete ko si bi go be ke hallelujah amen ye bi me chowi e ka mi inganye omi no ma inganye lete do ma ni ko pe iga isme ya mi hallelujah amen seke no ko pe ami pon seke alinu mtu ko ya pe ya mi he mangane da mi ke hawo mangane ko ni adabi lecho he leji Yesu Kristo amen Kristo agode ko lo
Odeke o ma dia mi ha wo nge papa nbe yes so yes mo dia ke gboni eni no no ki o fi yo le ba yo nla la yo da si ke to ji ina mo si odomi yi amen amen 26 Matthew hallelujah amen ipo fe first no le wa hiyo e bete etamienso tele fika mitibo naona kiwe vile ukone oko polile hallelujah amen emumene logoji nena sa matese ne mai hallelujah ekemini Matthew mi nyume enyo ke pa kanem ne nyume enyo ke pa ekemini bene angani oyeyo Yesu ke abolo eke abolo ne egbanu ne ejono ne ekumi ne ngoha ekase liome ne eke on ye nenye eno ji enu to woni hallelujah amen Yesu Kristo inamosi ligbo hia bolo wo de mikiko ne ojono nucho mojono kone echo kala ka woni enu nyam inamosi amen ekemini enosio okuro ewo kopu ohun ne enamausi ne ngohame ne kehame ne eke on ye chonye no nye kula ni man mo ne o ne na so le wiepe enoji yemuo ne ake sen o monso mi onya enoji yemuo na ke so monso benya kwa second Moses chapter 24 verse 1 mi tomuo na ke so Moses so mi onya ni eno ne ka yo pe ya ni alefo bi yo aka wo lowe muo na ke pa musu ha ye third Moses chapter 12 verse 1 mi oni se wala wa ni no awo me ne mo ke so wanya Yesu mo ke so wanya Hebrews chapter 10:29 leno ejio ne Yesu muo ke so wanya Yesu muo ke po muo eno na check we yoko muo ke ya ni muo ke fomisi muo ke Yesu be no mi yone amen ekemini ekio eno ji yemuo ne akesomo somi onya apna yemuo ke poesi ni fu one anwo aya mi ngopa me lo ke onu ni no akomi ni kemu otomi kemu amen Yesu inamosi omuo ji no ne John chapter 2 verse 6 to 10 no prepe why iwo when no ni prepe omuo nyabo Yesu Kristo bia ni ne fo wa heya mi kejemu ne kia na no amen hallelujah ye abanga hiye ngaye mu ni no ni mu abanga ye hiyo ndilo akane ko kane Acts chapter 7:55 na Yesu ye kunita na gbu ya singa papa yi eyo ni no
na yeso anyumu cha ayi lonye yi omonye gun left gaba one nyumu mene agun yi ogaba ido ke ndo miti lo na triple o hallelujah lo ka wala la pekekele ke do wo chuwore amen aboluo mowo mola mowo enyu mola mowo enyu hallelujah eya undo mola kete mola mowo eti se go so ewie onuno se wenyo le o ka kepe amen mi digine pe no waji o abolu eti no one
Iset ye pepe alibwa. Che no go fe no go bata. Me bene ego eba ke su no ko no. E ake pepe ake tuwe go kopie. Hallelujah. Amen. Mawubi Yona. Amen. Amen. Yesu Kristo mo tumi. Nene odi olo wa pione. Ka o na mistake ko modra. No do ala oji. Bi no pon oji. Ni no me yiyo. No fino enyaba yo ininga no. Na mninga bila. Ke ha o mi ko hiya ka no fino. Esepo. Ya Yesu Kristo. Jobi so ke jemune kana. Amen. Amen. No go ngelo. Kano go bio. Le amande wo no go wakwa. Praise the Lord.